Mandi hujan kok di situ. Terbanting nanti. Jangan lari-lari nanti pleset. Itu banyak tuh air tuh. Jangan dilakukan ke papa. Basah mama. Basah. Hujannya di mana, Nak? Ya, itu bukan mandi hujan namanya, main becek. Atala. Kenapa malu? Ada cewek. Mana cewek? Ceweknya ya. Ada cewek ya? Mana cewek ya? Nggak ada. Bukan, katanya cewek ya. Mandi hujannya di sana sayang. Itu main becek namanya. Nanti terjatuh kalau mainnya di situ, licin. Jangan dibuka, nggak bisa. Udah azan ya Mas Soya? Masih seru tapi nggak mandi hujan, mandi becek. Bertahun-tahun nggak mandi hujan, masa? Hujannya udah nggak deras loh. Sayang, hai. Ya. Salah. Azan zuhur ya Mas Soya. Salat dulu. Apa? Udah azan ya. Udah ya Mas Soya. Hah? Awas licin. Ya ampun. Jadi ini ceritanya, Papa baru pulang kerja, minta bukain pagar. Jadi Mama bukain pagar pakai payung. Atala langsung lari mandi hujan. Udah basah semua bajunya. Akhirnya tercapai cita-cita mandi hujan. Ayo masuk ya, Mama masuk ya. Mama masuk ya, tinggal ya. Jangan lari-lari, jatuh.
tuh licin. Atala mandi dulu. Udah siap mandi hujan, udah mandi juga, terus mainannya tetap koran, ya kan? Ya kan ya? Kita lagi di mana ini? Kita lagi ada di, aduh lupa. Lupa. Kita lagi ada di jalan apa nih ya? Jalan Titik Kuning ya? Bukan. Jalan apa ini? Dan Pelangi. Ya Pelangi enggak lah, Pelangi udah lewat sayang. Kita lagi mau ngurus, mau tanya-tanya sama Adira, mau ngurus asuransi mobil papa yang penyok. Jadi ceritanya kemarin kan pertamanya hari apa itu ya? Semalam hari apa ya? Semalam hari Minggu ya? Iya, Minggu. Sabtu berarti, hari Sabtu papa ditabrak beca gitu juga kan. Papa itu orangnya nggak tegaan, Apa? nggak tegaan gitu Apa maksudnya. Cepet sedih gitu ngelihat orang. Jadi nggak mungkin juga kan minta ganti rugi sama wak-wak becaknya yang nabrak. Jadi wak-waknya juga udah minta maaf, walaupun awalnya pakai ngotot-ngotot dulu gitu kan, karena kan papa nggak salah, papa ditabrak gitu. Terus semalam gitu juga kena tabrak sama kereta, jadi keretanya hancur, tapi alhamdulillah orangnya nggak apa-apa. Keretanya hancur, terus parah lah memang keretanya ya. Kita pun sampai penyok kayak gitu mobil papa kan, tapi alhamdulillah nggak apa-apa, cuma lecet-lecet sedikit aja katanya. Jadi gitu juga, papa mau minta ganti rugi juga, papa orangnya ibaan, karena yang bawa kereta juga masih muda, masih anak perantauan pula gitu kan. Jadi orang asahan kalau nggak salah. Ya udah, abang-abang yang nabrak juga aku minta maaf aja ya bang. Ya mudah-mudahan ada rezeki papa, karena asuransinya kayaknya juga nggak ada ya kan. Jadi asuransinya cuma asuransi tinggal tuh, asuransi hilang. Kalau mobil hilang itu ada asuransinya, tapi kalau asuransi kecelakaannya kemarin hanya 1 tahun aja berlakunya, karena kan kita beli mobil ini mobil second, nggak mobil baru gitu. Mudah-mudahan bisa asuransinya, kalau nggak bisa pun mudah-mudahan ada rezeki. Allah maha baik ya kan ya? Apa? Allah maha baik ya kan? Iya. Iya, Aduh, Allah maha baik, maha kaya ya kan? kenapa makanya? Ya maha kaya lah, kan Allah yang punya semuanya. Jadi hari ini kita nemani papa, tapi kita nemaninya di sini aja. Takutnya di sana nanti rame, banyak orang. Soalnya kan ada anak kecil di sini nih. Anak kecil apa anak besar ini? Anak besar. Anak besar. Ya, anak tua. Ada anak tua. Ya, anaknya berkumis. Anaknya berkumis. Iya. Jadi kita nunggunya di sini aja. Sambil main koran tetap ya. Sambil main koran. Jadi ceritanya korannya itu apa? Koran itu adalah monster, lihat nih. Oh, jadi imajinasinya koran itu adalah monster. Monster apa? Monster ganas. Lihat ini juga ada monster. Monster tanpa kaki, tanpa tangan juga. Tanpa kaki, tanpa tangan. Ini juga sebenarnya dikumpulin. Jadi ini semua koran-korannya koyak-koyak ini semuanya sebenarnya tanpa kaki, tanpa tangan. Tapi ini udah gabungin jadi kayak gini hasilnya. Keren nggak monsternya itu? Keren lah. Keren loh. Soalnya maklum mainannya semuanya rusak, rusakin.
Orang makanya kalau punya mainan itu, kalau orang punya mainan itu dijaga, dirawat, nggak macam Yaya punya mainan sehari 2 hari habis itu oh iya, nggak macam Atala. Kalau Atala punya mainan sehari 2 hari masih bagus, hari ketiga udah hancur ya kan? Gimana coba mau punya mainan kalau kayak gitu? Jadi cukup koran aja mainannya. Iya. Ini jam 1, jam 2, jam 3, Nyanyi Pak. jam 4, jam 5, jam Jambu. J. Ya udah deh, kita tunggu Papa gimana hasilnya. Doain semuanya. Nanti kita lanjutkan lagi cerita-cerita kita hari ini. Mampir dulu makan bakso Bang Samsul di Jalan Denai. Mari makan, isi lambung untuk mengurangi kegalauan. Udah sampai rumah. Tadi kita udah ke Adira. Papa tadi udah tanya-tanya di sana. Ternyata asuransinya nggak bisa. Jadi tadi Papa sempat galau. Tapi alhamdulillah kita dibantu sama bundanya Atala, kakaknya Papa. Jadi insya Allah besok mobilnya udah bisa masuk bengkel. Hari Jumat insya Allah udah selesai. Jadi Papa bisa lanjut lagi narik taksi online. Terima kasih Bunda. Sekian dulu video kita hari ini. Terima kasih sudah menonton.